أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamerilaalu, ali be daa wo daa, ali niŋ ali la tafsiiroo le mu, baafulaalu ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be Suratul Munafiqun, madaniyatun, Madina kankee le mu, Madina sooroo le mu ɲiŋ ti. Aaya 11 wo le bi jee. Ɲiŋ sooroo jiita a ye munafikoolu, a ye i labanta ka i wura. A maŋ suturoo tu i kaŋ, ka i taamanseeroolu labanta. Sooroo ɲiŋ naata le mu Suratul Munafiqun. I ye a fiilaa ko Nabiyemoo sallallahu alayhi wa sallam, a taata dulaa le to, i ka a fo jee ko Bani al-Mustalaq. Taata wolu le kele. Moolu naata ɲoo ɲori jiyo kaŋ, jiyo miŋ bi jee, saayiboolu minnu be a fee, aniŋ kafoo miŋ taata, i be ɲoo ɲori kaŋ jiyo la, puru moo wo moo lafita i miŋ na. Moolu tarata jee minnu be wolu kono, i si a fo doo ye ko Jahjah bin Sa'id. Wo Umar la dookuulaa le wo ti, Umar bin al-Khattab, radiyallahu anhu. Wo mu Makkankoo le ti. Sinan al-Juhani bi jee, miŋ ye a loŋ ko ate niŋ Abdullahi bin Salul, itelu kambeŋo le be i teema. Miŋ ye a loŋ ko Ibn Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ate mu munafikoolu la ɲaatonkoo le ti. Jahjah ɲiŋ, wo naata naa Sinani tuloo busa. Fa ghadiba Sinan. Sinani kamfaata, a wuurita. A ko Ansaaroolu le. Jahjah fanaŋ wuurita, a ko Muhajirinoolu le. A munta ɲiŋ doo ko Madinankoolu le. Ɲiŋ doo fanaŋ ko Makkankoolu le. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ate maŋ a faŋ muta noo. A ko, i ye a kele. I ye a kele. A ko ŋa n kali Ala la, ntelu niŋ ɲinnu misaaloo maŋ ke feŋ ti, wo le mu Muhajirinoolu. Fo ko, i ye a fo nuŋ ɲaamiŋ, i la wuloo kendi, a ye naa i faŋo domo. Subhanallah. A ye i kali Ala la ko, niŋ i muruta Madina, moo buuɲaariŋo be moo dooyaariŋo fintindi la le. A ye a muta ko, itelu le moo buuɲaariŋolu ti, ate niŋ a la moolu. Moo dooyaariŋolu, a ye wo muta kiilaa niŋ a la moolu ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa a ko a la moolu ye ko, ɲiŋ luŋ tawunu baalu kono jaŋ, Madina jaŋ, ali la maakoyiroo miŋ ali ka a dii la, wo le ye a tinna i bi jaŋ. Ali ka nafaa miŋ ke i ye, wo le ye a tinna i bi jaŋ. Niŋ ali ye wo kuntu i bulu nuŋ, tonnu i borita, i ye ali la bankoo bula. Zaid ibn Arqam, radiyallahu anhu, wo le ye a la kumoo moyi. A taata a fo kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Kumoo ɲiŋ biriŋ a futata Ibn Salul, a ye a loŋ ko kiilaa ye a kalamuta le, sallallahu alayhi wa sallam. A naata ka i kali, ko ate maŋ feŋ wo feŋ fo wo to. A ye Zaidu faniyandi. Ala ye sooroo jindi. Mansa baa, mansa kallanke. Fo ka taa a la kumakaŋo. Ala ye a saata moolu ye. A ko i be a fo la le ko, niŋ n muruta ka taa Madina, moo buuɲaariŋo be moo dooyaariŋo fintindi la le. Ŋa taa sooroo to. Ala ko ɲaadii, baadiŋolu? بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون، niŋ munafikoolu naata i kaŋ, ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, قالوا، i si a fo ko, نشهد إنك لرسول الله، ko m be seedeyaa la ko ite, wallahi, ite mu Ala la kiilaa le ti. والله يعلم، Ala duŋ ye a loŋ ne, إنك، ko ite de, لرسوله, wallahi mu a la kiilaa le ti. والله يعلم, Ala ye a loŋ, والله يشهد, Ala be seedeyaa la, إن المنافقين لكاذبون, ko munaafikoolu, i be faniyaa le fo kaŋ. I maŋ limaaniyaa de. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Naam. I be faniyaa le fo kaŋ. اتخذوا أيمانهم جنة, i ye i la kaloolu muta sutura feŋ ne ti, miŋ si duŋ i niŋ misilimoolu la kele kolaŋo teema, miŋ si i tankandi, ka i kali puru i ye tanka, i ye a muta tankaraŋ ne ti. فصدوا عن سبيل الله, i ye moolu balaŋ ka duŋ limaaniyaa kono, ka Ala la siloo muta. I ye moolu balandi wo la. إنهم, itelu de, ساء ما كانوا يعملون, feŋ wo feŋ la a jawuyaata i ka miŋ baara. ذلك, wo miŋ je teŋ, بأنهم, ko itelu, wo kaloo miŋ i ka a ke teŋ, بأنهم, ko itelu, آمنوا, ko i limaaniyaata le, ثم كفروا, wo koolaa i kaafiriyaata. Wo kaloo miŋ be ke, a be kali kenseŋ, bari itelu de, i ko i limaaniyaata le, ثم كفروا, wo koolaa i kaafiriyaata, فطبع على قلوبهم, i ye i sondomoolu noto, فهم لا يفقهون, itelu te feŋ wo feŋ ne fahamu noo la muumee keŋ. وإذا رأيتهم, niŋ i ye itelu je, تعجبك أجسامهم, i balajaatoo, a si i kaawa, a si i ɲaaboo. وإن يقولوا, niŋ i kumata i ye, تسمع لقولهم, i si i lamoyi i la kumoolu la, i naŋo be diyaariŋ. كأنهم, bari itelu be ko خشب مسندة, i si a fo ko, niŋ i ye yiroolu kuntu, i ye i kuntu, i ye i kafu ɲoo ma, a keta babaroolu le ti baŋ, a keta yiroolu le ti baŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye i kafu ɲoo ma, i ye a siti, i ye a sembendi feŋ na. Wo te feŋ wo feŋ ne fahamu noo la. Niŋ i te a la, jaata kenseŋolu le mu, hakili te i la. Niŋ i si feŋ fahamu. يحسبون كل صيحة عليهم, wuuri-kaŋ wo wuuri-kaŋ, i la jooteyaa kamma, niŋ i ye wuuri-kaŋ wo wuuri-kaŋ moyi, i ka a miira ko wo ka naa itelu le kaŋ. Niŋ masilaŋo naata doroŋ, i ka a miira ko biti wo be boyi la itelu le kaŋ. هم العدو, itelu le mu jawoolu ti, فاحذرهم, i ke i kuyito. قاتلهم الله, Alamaa Ala ye ɲiŋ moolu, Ala ye i danka le, Alamaa Ala ye i booto, ko Ala ye i danka. A ye i jamfandi a la neemoo la. أنى يؤفكون, ɲaa jumaa le mu i ka itelu murundi ka bo tooɲaa maafaŋ na, ka naa ka bo tooɲaa kaŋ, ka naa baataroo kaŋ? وإذا قيل لهم, niŋ i ko i ye ko, تعالوا, ali naa, يستغفر لكم رسول الله, Ala la kiilaa, a ye kafaroo ɲini ali ye Ala bulu. لووا رءوسهم, i si a je i ye i kaŋolu fayi, i ye i kuŋolu fayi. Wo le mu balaŋo ti. ورأيتهم يصدون, i si naa i je, i keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye i koo dii, wo tooɲaa la i te soŋ na duŋ na siloo la de. وهم مستكبرون, a ye a tara itelu la alihaaloo faŋ warantuŋolu le mu i ti, i be faŋ warariŋ, i si i koo dii, i te soŋ na, i be faŋ warariŋ. سواء عليهم, a kaaɲanta i ma le de. أستغفرت لهم, i ye kafaroo ɲini i ye baŋ Ala bulu, أم لم تستغفر لهم, fo duŋ i maŋ kafaroo ɲini i ye, لن يغفر الله لهم, Ala wo te kafaroo ke la i ye muumee ke, niŋ i ye a noo ye daha. إن الله, ko Ala Taalaa de, لا يهدي القوم الفاسقين, moolu minnu ye a loŋ ko i keta faasikoolu ti, i funtita Ala batoo kono, Ala buka wolu kandandi muumee ke. هم الذين يقولون, itelu le mu moolu ti minnu ka a fo ko, لا تنفقوا, ali kana munafandiroo ke, على من عند رسول الله, moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i be kiilaa dandaŋo la, sallallahu alayhi wa sallam, hatta yanfaddu, hani fo i ye taa janjaŋ, a dandaŋo niŋ i maŋ domoroo soto, i maŋ feŋ soto, i si a je i si janjaŋ, i ye a dammaa tu jee. Wo munaafikoolu la dookuwo le ti. Walillahi khaza'inu samawati wal ardi. Ala ko, Ala Taalaa de, sanfata worowuloo, a feŋo, aniŋ bankoo to, a caaboo, a harajewo muumee bee, a feŋo muumee bee, a bee be Ala le bulu, Ala le taa mu a bee ti. Walakinna almunafiqina, bari duŋ munaafikoolu, la yafqahuna, wolu buka feŋ wo feŋ ne fahamu wo to, harajewo caaboo, a maŋasiinoolu miŋ be santo aniŋ duuma bankoo to, a bee mu Ala le taa ti de, bari naafikoolu maŋ wo fahamu. Yaquluna, i ka a fo le ko, i be a fo la ko, la in raja'na, ko niŋ n muruta, ila almadinati, ko wallahi niŋ n muruta ka bo ɲiŋ gazwatu Bani Mustalaqa, ka bo kele dulaa to, niŋ n muruta ila almadinati, ka naa Madina, miŋ mu Madinatul Munawwarati, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. I ko moo buuɲaariŋo, a be moo dooyaariŋo, a be wo funtindi la le Madina kono. Ɲiŋ Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ate le ka ɲiŋ kumakaŋo fo de. Fasarilaalu ye a banke, i ko tuma miŋ na Ibn Salul, a ye feŋ fo, a ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, biriŋ a muruta ka naa Madina, a dimmaa, i si a fo miŋ ye ko Abdullahi, wo loota yeŋ Madina daa to. Wo ye a la murubaawo bondi a la kono, moolu be tambi la a la de. Tuma miŋ na a faamaa naata, qala lahu ibnuhu, a dimmaa ko a ye ko, miŋ mu Abdullahi ti, wara'aka, a ko a ye muru i kooma, a ko a ye ŋa n kali Ala la, i te duŋ na Madina muumee ke, hatta taqula, fo niŋ i ye a fo ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa, huwa al-a'azzu, wo le mu moo buuɲaariŋo ti, moo danna tambiriŋ buuɲaariŋo ti, wa ana al-adhall, i ye a fo ko ite le mu moo dooyaariŋo ti. Fa qalaha, a faamaa ye a fo, kaatu niŋ wo nte nuŋ, a diŋo pareeta ka a kuŋo bondi a kaŋo bala, a diŋo mu misilime kende ti, ali ye a je le, Ala ka kendoo bondi furewo kono. A ka furewo bondi kendoo kono. Thumma jaa ila rasulillahi, wo koolaa Abdullahi ɲiŋ, meŋ mu Ibn Ubay ibn Salulu dimmaa ti, a naata kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye ko, ite Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ futata n ma ko, i lafita n faamaa puru ka a faa, niŋ a ye a tara i be wo ke la, i si n yaamari nte, n si a kuŋo dunu naŋ, ŋa a samba i ye naŋ, n bi taa la, n be a kuŋo kuntu la, n be a samba la i ye naŋ. Kiilaa ko a ye ko, sallallahu alayhi wa sallam, bal nataraffaq bihi, a ko a ye a kumoo bula, n be hiina la a la le, n si n ne kafuɲooyaa n niŋ a teema, n si a ɲiiɲandi, maadaama a niŋ a be n fee. Allahu akbar. Ɲiŋ kiilaa la buuɲaa taa. Ala ko, walillahi al-izzatu, a ko buuɲaa be Ala le yeŋ, wa li rasulihi, aniŋ a la kiilaa, wa lil mu'minina, aniŋ mu'minoolu, wolu le mu moo buuɲaariŋolu ti, wolu le mu moo ŋanaalu ti, walakinna al-munafiqina, bari duŋ munaafikoolu, la ya'lamuna, wolu maŋ wo loŋ, londi maŋ futa wo to. Ya ayyuha alladhina amanu, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, la tulhikum amwalukum, ali la naafuloolu, i kana ali ɲinandi, ka ali feeyandi, ka ali ɲinandi, wala awladukum, soko ali diŋolu, an dhikrillahi, ka bo Ala too finkoo ma. Ali la naafuloolu, i kana ali ɲinandi Ala too foo la. Ali diŋolu, i kana ali ɲinandi Ala too foo la, i kana ali ɲinandi wo la de, i kana ali suulandi abadaŋ. Wa man yaf'al dhalika, moo wo moo ye wo ke, fa ulaika, wo moolu, humul khasirun, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i kasaarata, i bonota. Wa anfiqu, ali munafandiroo ke, mimma, ka bo feŋo to, razaqnakum, ŋa ali harajee miŋ na. Min qabli, janniŋ, an ya'tiya ahadakumul mawtu, saayaa bi naa ali doo kiliŋ kaŋ, فيقول, a si naa a fo, رب, Maari, لولا أخرتني, niŋ a ye a tara nuŋ i ye n dukundi nuŋ, a foyita n dukundi la baŋ, i ye batu n ɲe, إلى أجل قريب, ka naa waati kaŋ miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata, فأصدق, i si a je n si sadaabo baa ke, وأكن من الصالحين, n si bula ɲimmaa kelaalu kono. Ko Ala, n batu domondiŋ, ali doo kiliŋ kana taa ke moo ti, niŋ saayaa naata waati miŋ, a ye naa a fo ko Ala, n batu n ɲe domondiŋ, ŋa sadaabo, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa bula moo ɲimmaalu kono. A si a tara ko wo ye a daŋ ne, wo te ke noo la koteke. Woto i be baluuriŋ waati miŋ, Ala ye waatoo dii i la, a ye i harajee miŋ na, i si a kata i niŋ misilimoolu ye deɲaa la keeɲaa ɲimmaa la. ولن يؤخر الله نفسا, Ala te niilamaa dukundi la ka i batu a ye, إذا جاء أجلها, niŋ a la faa waatoo siita. والله, Ala Taala duŋ, خبير, kuu kotolonnaa le mu a ti, بما تعملون, feŋo la ali ka miŋ baara. Saba Mansa Kallankee. Ala Maari, Ala ye ntelu bee niŋ ali susu saabu ɲimmaa la, ka n niŋ ali bee su kayira la. Suratul Munafiquna danta jaŋ ne. Ala ye kayira wo kayira fo jee duniyaa to aniŋ laakira, Ala maŋ n niŋ ali bee so la wo la. Mantooroo wo mantooroo niŋ a fota jee, silandiroo wo silandiroo a fota duniyaa to aniŋ laakira, Ala maŋ n niŋ ali bee kisi a la, Ala maŋ a tu la n ɲe moyiroo to, Ala kana n ɲaa loo a kaŋ, Ala kana n ke a dunke ti. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.